azahoanao freedom io malakilaky zany safy tamin'ny vidéo nalefantsika teo igny zegny talôlô tamin'ny contenu talôha aby igny zegny magnazava resaka dream karakory atao miasa amina dream atsika niany ndraiky zegny atsika magnazava karakory zegny iaignanao freedom liberté zegny miaignan-kalalagna izy zegny le contenu nalefako talôha io zegny raha tiagnan-kalalagna zegny anao voalohany aloha mila fantatra anao zegny ny zone confort misy aminao amizao ty mila fantatra anao ny zone confort exemple zao taminaka isan'andro zegny mandeha miasa tsisy dimanche tsisy alatsinainy tsisy talata fa miasa fo zegny ke igny zegny zone confort araiky zegny asa io zegny olo jiaby zegny presque tafiditra agnatiny raha io zegny satria anao tsy maintsy miasa zegny anao aveo mibaba fa io zegny misy asa mitondra anao amina freedom efa nazavako ta vidéo taloha tagny zegny ino asa mitondra anao amina freedom zegny liberté zegny donc zegny anao zegny mila mafantatra ino zone confort misy aminao amizao ty otranaka volaniko asa fa tsika niany zao ty zegny za hitanao zao ty za mbala mifonandra za hitanao zao ty mbala ambony fandriagna amin'ny tragobarika hely ty ato de miezaka zegny za miaigny freedom na safy tsisy olo andeha mpiaigny zay freedom zay zegny ka tsy za maloha iaigny izy ary zay zegny zaviantsika amin'ny faharoe eo zegny anao zegny mila miaigny le freedom nao voalohany zegny à partir ny miala agnatin'ny zone confort araiky zegny miala agnatin'ny monde io zegny anao sorako zagnahary maloha za zao ty zegny aketo ahandra zao ty 9h zano 9h tanao 9h 9h iandra io za zao ty mbola mbô mifandriagna fo tinainy azonao zegny tinainy andra latsinainy safy amin'olo jiaby zegny izy koa fa latsinainy zegny midriky zegny le heart attack le marary zegny fonao na mbala tsy tandeha ery zegny anao tsy maintsy mandeha ery zegny anao safy rehefa tsy mikandra zegny anao de mety sahiragna amin'ny raha de azahoana freedom zay zegny mila mi-apprentissé zegny anao mila mikotrana izy conseil nameny billionnaire araiky zao sy tigny le mamaky boky be ya tsy jaiko ma Warren Buffett nagnazava hoe izy ka olo jiaby mandeha agny anao mandeha agny safy le 95% n'olo mandeha agny na hoe 97% n'olo mandeha agny fa le 1% fo zegny mandeha agny magnano sens contraire zegny ke anao zegny mila midriky agnatin'ny zone confort magnaraka zegny oui anao zao ty zegny ohatra hoe miasa zegny tonga de hoe andra latsinainy karaha zao ty zegny miala zegny anao tsy mandeha miasa zegny anao midriky amin'ny zone araiky amin'ny fotoana anao midriky agnatin'ny zone araiky io zegny mahita raha tsy hitan'olo ohatra za zao ty zegny za zao mifeel free hoe matsapa fa hoe libre zegny za safy olo jiaby mandeha manjetriky miasa ary za ndraiky mipetraka an-tragno ato fa za tragobarika hely ty ato hoe juste miaigna faliagna anazy zegny za agnatiny ary zay volako hoe I'm perfect inside azonao izy zegny na mbala tsy perfect anao sady zegny mila mipodipodinao zegny tsisy olo andeha hivolagna zegny aminao tsisy olo andeha hagname freedom anao fa anao zegny mivolagna hoe I am perfect anao zegny mivolagna hoe I am free na mbala matinasa zegny anao io fa mila volagninao mipodipody aminao ndraiky jusque anao miaigny le raha zegny ohatra hoe I am rich I am bank azonao izy ko tisy vola zegny anao de karaha zay zegny de iainanao amizay zegny izy zone confort araiky igny ialanao de mipetraka anaty zone confort araiky zegny amin'ny fotoana eo zegny anao mi-struggle commence zegny anao
mikorontagna zegny saigninao mikorontagna fa raha tsy mitsoaka eo zegny anao dia hitanao fa hoe tsara zegny le monde ohatra monde misy azy ty andro alatsinainy zao ty zegny ça va saigninaka mandiniky dreamnaka fô azonao lasa tsy work zegny vakiako loha tsy job zegny raha vakiako loha fa dreamnaka zegny azonao lasa amy dream zegny lasa miasa amy dream zegny za amizao ty zegny ke karaha zay zegny azahoanao le freedom zegny miala agnatiny zone confort misy anao amy fotoana zao ty zegny miditra agnatin'ny zone inconfortable araiky zegny anao de ao zegny anao mandinika azovanao ao zegny ahaizanao azovanao mety mivolagna mba tsara ira tandringesanao io ty temps ya io zegny raha fitandringesako zegny ary zay zegny entigny mamantatra anao hiala ao na tsy hiala amin'ny zone misy anao amizao ty zegny noho ny raha tandringesanao zegny ohatra za zegny raha mitampanifihana za zatra mitandregny hira inspirationnel karakaraha zay zegny ataoko maregny hira zegny anao mandeha ao mandeha moramora karakaraha zay zegny hira fitandringesako amin'ny fotoana anao mitandregny hira karaha zay zegny manonga zegny le inspiration anao ary io zegny hira io ahaizagna mamantatra anao no avy ny fiaignananao zegny fitandringesanao le hira tandringesanao zegny ahaizagna mamantatra no avy ny fiaignananao hira azonao hira fitandringesanao isaka mandrainy na hoe hariva ahaizagna mamantatra no avy ny fiaignananao ohatra anaka zegny za tia mitandregny hira inspirationnel américain magnano karaha zegny za tia mitandregny mety mba losy zity mandeha io fo mijaly miantso anao za tia mitandregny regny zegny ke amin'ny fotoana amin'izay zegny anao miditra agnatin'ny zone inconfort araiky igny zegny commence eo zegny anao mafantatra azovanao lasa nanaovy tantara ela zegny anao ty zegny raha niaigna koa de nidriky tanaty zone inconfort araiky zegny za tamin'ny fotoana io un jour zegny za nandeha tamin'ny Saronne ça fait mety faregninao zegny za nagnano affirmation tagnaty chaîne YouTube ty ato hoe za zio ty mandeha amin'ny étoile 4 étoiles hôtel ataoko fa hainao zegny za misy fotoana za mitondra tikitika zegny ke misy fotoana za mitondra tikitika tamin'ny fotoana za mitondra tikitika zegny misy stress be zegny za tamin'ny fotoana io de za zegny nandiniky hoe raha ohatra ka tapitry niany zegny fiainagna magnino za tsy miaigny fiainagna tiako de nanapa-kevitra zegny za ndao andeha amin'ny Saronne de nandeha tamin'ny Saronne tao zegny za tamin'ny fotoana za nandeha tamin'ny Saronne tao zegny misy baba zay mety sinoa io mety sinoa donc na hoe sinoa vitsy sinoa pire mety isy de masonazy zegny ny zaza tamin'ny fotoana io karaha la hoe mitraité le za le mpiasa anazy ça fait fa hainareo zegny za somary tia lamba simple zegny fa ny confortna araiky zegny ny forcenaka araiky zegny self confidence matoky tegna zegny za zegny somary voa lamba simple zegny za de tamin'ny fotoana za voa lamba simple lamba entiko mandeha miasa zegny mandeha mitondra tikitika zegny ianareo karakory chauffeur tamatava ito zegny tsy mitovy chauffeur ampanifirana voe mara fa tamatava atsika io de za zegny avoe lamba simple io avy eo tikitika nindesiko tamin'ny fotoana zay zegny tikitika velogno aroso izy ka fa vonenao zegny raha io mijanogno eo tsy maintsy manosiky zegny anao mamelogno izy tamin'ny fotoana zegny za somary nikorotagna kely de nanapa-kevitra ndao andeha amin'ny Saronne de nandeha tamin'ny Saronne fa maso baba io mizahazava laoko aminao zay tonga de fahaizako hoe ino zegny le raha koragnany agnaty saigninazy hoe izy mitraité za mitovy mpiasa anazy fa hoe tsy mendriky za zegny le andeha hidika amin'ny hôtel karaha zay fa tonga de hitako mihitsy hoe nda mandehananao mipody tsy ary tany tokony andehananao de zegny somary nampalahelo be za zegny le fomba fisaignana anazy tamin'ny fotoana zay zegny ça fait maro zegny olo mitsabo fomba fisaignana karaha zay zegny ça fait ireo mandiniky ny maha-olo ny olo zegny à partir na lamba tsy hagny zegny maha-olo ny olo fitiavagna maha-olo ny olo toetsaigna zegny ke navy teo zegny za de nagnano commande zavako table anazy de nagnano commande koa zegny za de après zegny izy commence tsy nasakiny za toy zany tsika koragna alantsika aloha igny iaigninanao freedom zegny io zegny tsisy olo andaigna amianao izy io fa anjaranao zegny miaigny freedom io anjaranao miaigny freedom
izy vidéo nalefantsika talôny amin'ny fotoana anao stressé na takatra anxiété zegny anao mila mafantatra hoe ino raha ilaiko zay zegny volagny Bob Proctor tamin'ny vidéo nalefako tamin'ny chaîne tao igny zegny miaraka vidéo na magnazava imagination ino zegny raha tegna ilainao amin'izao naka volagny fiainana za miaigny fiainana amin'ny tourna de tsara ire zegny karaha zay zegny izy de rehefa anao amin'izay zegny mafantatra raha tegna ilainao amin'izay zegny ty raha tegna ilaiko de comment zegny anao miala amin'ny zone confort araiky miditra anaty zone inconfort araiky zegny anao constant struggle zegny anao tsy balagengana zegny anao fa rehefa mijanona eo fo zegny anao de mahita raha tsy hitan'olo maro zegny anao zay zegny izy de comment zegny anao lasa midream inspiré be zegny anao igny zegny voalohany zegny anao zegny mila mafantatra ny zone confort anao de miditra anaty zone inconfort anao de misy développement zegny anao zay zegny voalohany fa ny faharoa zegny ty zegny le tegna izy aminazy zegny ny fiaignanao monde intérieur anao zegny zay zegny iaignanao le freedom na mbala amin'ny tragno barika zegny anao na mbala amin'ny tragno ravim-pontsy tragno kasika zegny izy koa mitsika avaratra ary na mbala agnatin'ny tragno kasika zegny anao afaka anao fruit azonao tagnatin'ny boky philosophie fivakiko igny zegny nisy philosophe araiky zegny nanampanga ino man tegna freedom matetiky raha zegny maro olo tsy mahay aloha zaveko aminao niany ny tegna freedom zegny ny hoe without any emotional disturbing without any emotional disturbing ny tsy fisiany émotion mandeha magnelingelina anao amin'ny fiaignanao zegny azonao prisonnier na émotion zegny anao zegny zegny le tsy azahoanao le freedom prisonnier na émotion azonao korantsika eto émotion zegny miprisonnier anao ohatra zegny anao zao ty tsisy vola zegny anaty posinao prisonnier na émotion tsy fisiam-bola zegny anao nefa au lieu tokony hoe mi-imaginer zay zegny la iaignanao le monde intérieur anao le monde intérieur anao zegny voanao azonao monde intérieur anao zegny areminao voalohany izy koa ny monde intérieur anao zegny marary miboeky velany izy mbala marary fo zegny aretigny zany fotoana zegny fa mila sitragninao malôha avy agnatiny magnaboeky velany azonao zay zegny le mahatonga zany voalohany hoe I am perfect inside hoe tsy tegna za zegny le tegna perfect inside fa za mba to parfait outside de miaigny zegny za avy agnatiny zay zegny le freedom zegny mila iaignanao avy agnatiny aigninao zegny anao zay ty zegny izy ka amina asa mila misentira zay zegny mahatonga za magnirika hoe magnanaova méditation mila misentira zegny anao avy agnatiny aigninao ao fa hoe libre zegny anao miaigny fiaignanao am'le tianao atongavagna ohatra hoe anao zao ty zegny mandeha amin'ny 4 hôtel 4 étoiles restaurant zegny na koa hoe hôtel zegny de hoe juste mazinenao zegny azonao na mbala tsy mandeha agny anao fa mazinenao zay zegny nataoko natonga za nandeha tamin'ny Marina Beach nandeha tamin'ny mbala maromaro zegny le andehanako sady fa nandeha tamin'ny maromaro zegny za de iaignanao zegny zegny le imagination sa fe io pouvoir matanjaka be io azonao iaignanao zegny avy agnatiny azonao miaigny zegny anao ohatra anao zao ty zegny ohatra hoe tsisy vady mila miaigny zegny anao agnatina relation ohatra anao zao ty zegny tonga anam-bola mila miaigny zegny anao zay matetiky sarotro amin'olo zegny miaigny hoe za zao ty fa manam-bola ary zay zegny mila volagninao amina taritra satria tsisy olo andeha hivolagna aminao anao mpanam-bola anao vola mba malotoloto anao miasa amin'olo tsisy olo andeha hivolagna aminao hoe za zao ty mpanam-bola za zao ty riche za zao ty prospère tsisy olo andeha hivolagna zegny aminao fa anjaranao responsabilité nao mivolagna zegny aminao ndraiky ziska anao miaigny izy azonao koragnantsika eto izy ka azonao zegny koragnantsika sy va zay amelo zegny ambany sa fe développement personnel zegny raha masahatsika izy isakatra eto fa mba tsy de mikoragna business loatra zegny aty ke devoir anao zegny zay mivolagna le raha tianao aminao de
miaigny izy à l'avance à partir ny imagination. Azonao izy io zay zany iainanao le freedom. Imaginer zegny izy koa anao zao ty zegny olo mandeha magnenjy kasa isaka tinainy. Imaginenao zegny anao zao ty ndraiky isaka tinainy mirelax amina beach, mirelax amina piscine, miaigny fiaignanao zay. Satria misy olo miaigny fiaignana karaha zay. Fa magnintsy anao. Magnintsy za. Donc zegny mila mbala mianatra raha ndraiky koa zegny anao tonga avanao ry zegny avianao learn more. Karaha zay zegny izy. Mila mampiasa le imagination à partir ny raha raiky tianao, ty raha tiako, what I want exactly, this is what I want, and you imagine yourself within it. Azonao? Imaginenao zegny avy agnatin'ny aigninao fa hoe efa miaigny raha io zegny any. Le raha tanjognonao io ndraiky le raha napetrakanao nofinofinao io zegny. Azonao izy io? De igny zegny imaginenao. De plus que anao magnano répétition izy igny zegny de lasa mahay free zegny anao. Mahay mahazo le liberté zegny anao. Azonao korantsika ito? Mahay mahazo le liberté zegny anao. Fa io zegny à partir ny fagnanaovanao le répétition. Ohatra le ambelako amin'ny prosperity school ambany io zegny. Repetition is the mothers of the skills. Oh, na anao struggle, na anao mikorotana tsy balagingina ny voalohany. Fa rehefa magnano répétition fo zegny anao, hitanao fa hoe mihatsara zegny anao. Azonao? Mihatsara zegny anao. Voalohany volaniko teo igny, ny fialanao agnatin'ny zone confort araiky zegny midika agnatin'ny zone inconfort araiky zegny. De mila mitsabo raha agnatin'ny répétition zegny anao. Faharoa zegny, iainanao izy zegny, fahalalagna io zegny, ny fagnanaovanao le imagination. Juste mi-imaginer. Azonao? Raha ohatra zegny anao pauvre, mila magnano répétition na imagination fa hoe riche anao fotoana zao. Mila magnano répétition na imagination zegny fa hoe tsy miasa amin'olo eky zegny anao zao ty fa miasa aminao. À partir ny mitsabo raha tianao. Azonao koragna zay aketo? Zay zegny mila tsabonao agnatina répétition. Raha ohatra ka anao zao zegny mba tagnano vidéo amin'ny YouTube karaha zao ty, miteraka vola zegny, mila imaginenao. Satria fa maro olo mahazo vola amin'ny YouTube ty zao ty zegny. Anao mila tsy mandry amin'ny raha zay. Mila imaginenao zegny amina devant caméra zegny anao isan'andro. Imaginenao zegny anao magnazava raha amin'olo, amin'ny namanao io, amin'ny mamanao, amin'ny kamaradinao, amin'olo mikoragna aminao milala. Mila imaginenao mipody matetitetika zegny raha zegny, petraka agnatin'ny subconscient anao i raha igny ndraiky jusqu'à anao mitsabo raha igny automatique zegny. Azonao? Karaha zay zegny izy. Ataoko fa azonao zegny ino raha volagnintsika teto. Niany izy ka mbala tazo valeur bebe koa zegny anao, izy volagniko igny azadigna mi-abonner ty chaîne YouTube ty ato safia tsika mizara valeur fo ato zegny. Azadigna magnano partage amin'ny namagna agny zegny. Oh, ok. De azadigna koa zegny fa raha mbala tia hianatra, ty learn more ndraiky zegny anao tia hianatra bebe koa, karakory mampandeha imagination malakilaky amin'ny raha raiky tianao tongavagna zegny, atakaranao tanjognonao, iny fanadian'ny nofinofinao zegny, io misy lien zegny ambany io, dedizany script, fianaragna makasiky ny mind ty zegny, atongavanao amin'ny dream come true. Io zegny misy lien online millionaire mastery ambany hoe afaka zegny anao mafy i internet tio ary ampidi-bola aminao on autopilot na mandry zegny anao afaka mampidi-bola fo zegny anao. Wow, raha ohatra ka tafe YouTube ty zegny anao na amin'ny poste vidéonao na poste vidéon'olo zegny, izy io misy tube mastery ambany io matipara zegny mbala ampianatra anao aminazy io karakory atao mampidi-bola malakilaky amin'ny YouTube ty ato zegny. Zay zegny raha azontsika mikoragniny, izy ka mbala mila valeur ndraiky zegny anao, ambadiky ty misy vidéo, ambadiky io koa zegny mbala misy vidéo azo zavanao raha mila développement personnel bebe koa zegny anao miaraka amin'ny terity tany zegny. Za ito zegny andeha hagnampy anao amin'ny fampiasanao imagination anao amin'ny fampivoaranao tegnanao zegny. Fa hitanao zegny za zao ty zegny 9h andro 9h21
andeha igny fiaignana koa zegny za, andeha hiasa business naka magnaraka koa zegny za, fa za zegny juste mbana tsara anao fo teto de alô zegny izy ampio, anao zao ty zegny ampio ke sôrako anao mitandregny, sôrako koa zegny anao mba hirasy vidéo ty amin'ny namanao, sôrako anao ambela commentaire anao mbany eo agnampanga ino ny hevitrinao tamin'ny contenu-ntsika niany ty zegny. Amin'ny magnaraka tsika misimisy peace.